Yo, what's up? Mayap a gatpanapun pu kekayu. Ayan, alas 4:30 na, pero makanyan ya paslag ing aldo, ne. Grabe na talaga kapali ngeni, mga bossing. So, kaya mimingat tamu reng matabang kalupa ku, ne. Iwasan tamu pa pung mangan matataba, ne, itang makolesterol. Balu yu pu pala nung nukarin ku munta, mga bossing. Atin tamung puntalan a tau, sikat yang tau, balu ye ita. Aba, e yata balu, abe ko. So, munta ku pu king Mabalacat, pakikitan ke pu i Bap Soy. Nung e ye balu, bahala kayu, abe ko. O kapamu, mag-drive ku pa, abangan ye kung ninu itang amanuan kung tau a ita. So, kabang mag-drive ku pu, mga bossing, atin ku pung ikit a tau, ayan o, kumpare ke yan, tropa ke yan, kababata ke pa, kinakapatid ke pa. Yapin pu i Janjan lalu yan, ayan, nakapapansin o. Ita o, minaratak, pogi na, ne. Itsura ya mu pung supladu yan, pero maganaka yan, ay talikwan na ku. Kaganaka na, ne. Atin ku pu palang sabian, mga bossing, kabang mag-drive ku keni bandang Gatchawin, ot ditak na ku meaksidente, ay talawa itang asu mibalik ya kanyan. Oops! O, di ba? Buti na, basic la kanaku reto. So, kaya ikayu, mga bossing, mimingat ko keng pamag-drive, ha? Nung e yu ku rin kasing galing, ay sumemplang kayu. So, atyu na ku pu pala keni king San Antonio, ing ausan dang Saint Anthony. Ikayung lalaki, e malyaring e ye balu ita. Ito'y kwento ng isang babae, tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang kanyang mukha'y puno ng kolorete, sa lugar ng ilaw ay patay sindi. Ay, dong, mekapagkanta ku pang e oras. O, kapamu, mag-drive ku pa, ne. Ba, amu na, kakaba ning dalan na ini. O, menaliwa ing bigla. Aba, magic! Mamaliwa ing bigla ing dalan. Pero balu ku, atyu na ku keni king kilub banda kaki, aw yan, keng pakorbang yan, aw yan, o. Atin pulis ken, mag-checkpoint na kanyan. O, neng alalu, mapali kasi, e. Buti na mu, alalu, e ku pa mu maka-helmet. Pero atin e marehistro ing motor ku at atin kung lisensya, siyempre. Kumorba na ku keni, ne, baka nita biglang manaliwa na ne naman ing kanakung dalan. Lawan ye, mga bossing, in three, two, one. O, ne, bigla na migkamotor keng arap ku, ne. So, ayan, lumipat na kung dalan. Lungub ku keta, ketang papuntang Bicol. Keni ya kasi makatunan kaya tayo Bap Soy, e. Keni tayo akit, keni king Mabalacat City. So, let's go. Sagi kayu keng gulu ku. Pandalasan ku ne. O, yan, mga bossing, pandalasan ku ne, ne. E na ko mainip. Relax ko mu. Agad-agad atyu ta karin, amu. Pota turan ke baba makabike. Mabilis ya kasi motor ku ngeni, e. Pupulay yang siyento punyeta. Lawan mu, kabud na ku lusut ketang dalan na malapit na malapit, no. Balamu shortcut ya, mas malupit ya pake shortcut. O, ayan, di ba? Menaliwa na naman dalan. Aku na kekayu, malupit ya. Yapin pu ing ausan dang instant transmission yan. Biru ne kanakung idol kung Son Goku. Itang saguli, miras ke ketang buri mung puntalan. O, di ba? Mas high-tech ku kareng vlogger, men. Para sisira ulo. Awa ning barangay a sasabian nang Bap Soy, a. So, malapit na ku pala kang Bap Soy, ba? Amu na, pangutang ke. Bap Soy! Ba, am, tsake, tsake, saguli, nananu ya kaya pin ing lugar ini? Abe ko, abe ko, abe ko, abe yu! Aba, ay, ini pala ing pantunan ku. Talaga, talagang macho ya pala keng personal. Nyaman na tayo ni.